Dai ni na ndai zawn nanhte dai nga hpe mu majaw, grai kabu ga, anhte KBC overseer yaw shada mung, mungkan shara nga ai KBC nawku hpung masha ni hpe woi zing dum let shawng lam anhte gaw kap sa wa na matu re. Rawng na tsun myit u gaw, anhte makam htunghkawng hpe shadaw ai lam sha rai nga, hkam jaw da ngu yang, anhte Wunpawng sha ni gaw, hkalup makam hta anhte gaw gaw de sa wa ai, anhte gaw hkying htum ngu ai hpe anhte mai shamat ai. Kalang mungdan ni du hku, kalang mungchying masha hte dai, anhte gaw, tinang a identity hpe, makawp maga let sa wa na matu ngu ai daw shada lam hte. Dai majaw, dai ni nanhte a lagaw hpung nga ai, anhte e, nanhte hpunau ni hpe, ngai ndai amu hku langai hku nna tsun yu gaw, lam masum tsun yu ai. Dai ni anhte KBC, Wunpawng e, Jinghpaw Pawng Hkalup Hpung Ginjaw a, tung, anhte a vision gaw, mungkan hpe sasana galaw let daw jau ai ni tai na hku ngu ai re. Mahte laika daw 5, 13 kaw na 16 na e, Yesu tsun ai mungkan ga, chyum mungkan nhtoi, anhte a shada da e, tsawra ai hpe mu sha ni Karai Kasang hpe chye wa na matu ngu ai hta la majaw, dai ni anhte KBC a vision, mungkan hpe daw jau ai hpung sha ni tai na matu ngu ai, ndai vision, hpring tsup na matu, dai ni nanhte ni, mungkan ngu gaw dai ni nanhte hpe tsun ai. Dai majaw nanhte nga ai shara gaw, KBC nawku hpung hku nna, gaw de nna sa na, dai ni anhte Hkristu a matu daw jau let, sasana galaw lam, nanhte, ya na tsun ding, Europe kaw nga ni yawng hte sek ai majaw, ndai gaw dai ni anhte KBC a vision hpe hku nna dai ni hpang sai ngu hpe hpa langai tsun yu ai. Dai majaw, nanhte dai ni hte na mungkan hpe sasana galaw daw jau na matu, dai ni ready nga hpe anhte ni, welcome i hkap taw la ai. Nambat lahkawng gaw, anhte a mission gaw, Mahte, Ehpesu laika daw 5 kaji 15, tengman ai hpe tsawra myit dai tsun, ngut jang, Hkristu ngu ai baw hte makam masham gaw anhte hte shing galaw na, lam htu hta galu rawt nga na, mung masa amyu sha lam mayat e, mahkra hpe ni woi gaw gap ai re ai. KBC gaw wenyi san san n re ai. Wenyi san san ngu ai gaw e KBC dai ni n hkap la ai. KBC gaw wenyi e Hkristu ngu ai baw gaw anhte ni gaw gaw gap nna, lam shagu ngu ai amyu sha lam mayat htum hking e, anhte a lam shagu hta anhte rup dat galu kaba wa na matu hpe, anhte bandung tawn ai majaw, KBC a mission gaw, Ehpesu laika daw 4 kaji 15 na, ndai, tengman ai hpe tsawra myit hte tsun nna, Hkristu hta anhte gaw lam shagu kaba wa na ngu ai ndai gaw, anhte a mission re. Dai majaw, dai ni anhte maigan e du nga, anhte hkalup hpung masha ni gaw, makam masham lang ngang nna i, anhte amyu sha lam yan galaw ra ai, htum hking amyu sha i, htum hking, lai lai ni hpe anhte ni gaw, laika ni hpe makawp maga ra ai, hkam mazing ra ai. Dai majaw, dai ni du hkra anhte KBC gaw, ndai bandung hte, ndai mission hte anhte sa nga ai, ngu hpe i, nanhte chye shangun yu ai. Dai ni nkau mi gaw, KBC gaw sasana n galaw ai, hpa law, nya law ngu ai, ndai gaw, anhte hpe jahpoi ai nsen ni sha re. Dai ni anhte Myen mung gaw KBC ram sasana galaw ai kadai mung n nga ai. Ya dai ni nanhte mung mungkan ga hte pru, mungkan de pru nna, sasana galaw hpang sai re ngu hpe, dai ni anhte ni gaw kabu gara i masat masa hku re. Dai na anhte a manu shadan ai lam gaw i, nambat masum gaw mi na tsun ai hte maren, anhte a makam hkinhtawng re, hkalup makam. Kalang mungdan du ting anhte hkalup i, ndai Baptist Heritage, ya dai ni anhte ya ndai kaw mung, American hkalup hpung de dai ni anhte sa matut da sai. Ya i, anhte Europe de du wa let mung, Europe ndai hkalup hpung de anhte matut na re. Ting re hku na anhte ni gaw, hkalup makam hpe gara kaw mi du du anhte ni shangang na, ngut jang i, anhte a hkinhtawng ngu ai i, moi ji woi ji wa ni kaw na, anhte hpe yu hkrat i shalen dat ya ai makam hkinhtawng hpe dai ni anhte matut na anhte kyem mazing na, ndai hpe shalen ya na re ngu hpe i, ndai lam masum hku nna, dai ni anhte KBC gaw sa wa nga sai ngu hpe nanhte hpe tsun yu ai. Dai majaw ya, ya ngai December ndai New Zealand de i, shanhte mung KBC hpaw wa na matu, masing a kaw sa wa loi i, ding mat de mung i wa shang lam de, malan e sha ma, Loi Ja hpe mung i, ya hku tsun da lam ni nga ai majaw, gade na yang mung i, anhte du wa lu na re ngu hpe, akyu hpyi myit mada nga ga ai, nanhte mung i matut na akyu hpyi ya mi. Dan na, anhte buga de nga ai wunpawng sha ni yawng mung, hkam kaja let, anhte shawng lam de sa nga ga ai ngu hpe i, dai ni nanhte ndai lam mi, ya nanhte grai law hpe mu mada majaw grai kabu ai. Ya anhte wunpawng sha ni gaw n law ai majaw, i, langai a n-gun gaw mun mi hte bung ai i, dai majaw, nanhte i langai hkrai manu dan hkra nga nna i, anhte hkalup magam hkinghtawn hta shangang let, yawng hpe woi zinlum ai hku galaw ga, ngu na i, ndai tsun mayu ai. Dai ni anhte KBC nga ngai ngu gaw, amyu sha lam yan hta, ndai n hpang hkrat ai lam rai i, shawng lam de she sa taw nga re majaw, ndai hkalup magam hta anhte nga nang sa ga, dan na, anhte October 1 kaw na 5 shani galaw na, anhte na i ndai Chiang Mai kaw galaw na, ndai OKBC sponsor mung nanhte kaw na langai lahkawng lu du hkra sa wa marit ngu na mung i, ndai gaw, ndai saw shaga let nanhte hpe hkrum shaga lam i, ndai lam mi tsun dan mayu ai, dan na ya gaw, KBC ningbaw, dan na anhte kanu wa sara la, Myen sara ja naw ni i, ndai gaw du taw nga nanhte yawng hpe i, greeting kadun ai hku galaw na re ngu na i, ndai lam tsun mayu hku re. That's it.